Di dawakan inji kam lagi wadi Perumahan Beringin Raya yang berada di Kemiling ya, Man? Kemiling ya, Donihan di rumah produksi kopi Anjosia. Oke. Produksinya sih ki bermacam-macam, Man. Oh iya, aduh lamon. Tapi bisa kita review di dalamnya kayak mana? Oke, kamu lihat belum? Kamu agak kuruk deh, nyoy. Hanya staf. Ya, kini ku staf kodo. Ya aku saya wis jadi wakil bos, Oh, Man. jadi wakil bos lagi, jadi wakil bos dacok nji. Bisa Ruang memasuki produksi. Ruang produksi pengelolaan kopi. Wuh, Kan? Jadi mambune asli mambu kopi, Oh, ciri iya, khas ciri kopi khas Lampung. Kopi Lampung. Dan tempatnya pun bersih loh, Man. Ya, doh, oh. Ruang produksi ini bersih. Nah, jadi dheweke langsung nang bose langsung, Man. Wis. Oh, iya. Selamat datang, Bang. Ya. Arman, Bang. Ya, Ameng. Umar. Ameng. Iya. Ameng gelah nih. Ameng Ameng kuwi panggilan. Oh, gelah asli nih. Bang Iskandar ST. Woi, Iskandar Sah loh, Man. Iskandar Sah. ST, Wah. sarjana teknik. Tapi cak teknik tukang kopi. Hobi, Man. Hobi menjadi Jadi owner kopi. Wah, iya. Jadi segilangnya bahasa apa nih, Bang? Dari hobi menjadi Jadi hobi dari hobi menjadi duit. Iya. Pokoknya jadi dari konsumsi pribadi hanya hobi dan juga bisa menghasilkan. Iya, betul. Berarti hobi sih menghasilkan. Iya. Ji, apa nih, Bang? Ji, ruang produksi nih, kodong. Ya, ini ruang produksi RAM, ruang produksi daripada PT Anjosia Kopi Lampung. Ini oleh api cak fasilitasnya goji, kebetulan RAM ji alhamdulillah harus tersertifikasi Badan Pengawas Obat dan Makanan. Semula harus buat alat pemadam api ringan. Oh, lengkap yo, harus lengkap yo. Harus lengkap. Nah, ini harus pakai plastik kertin. Oh, si Jangan- jeno si pas kukuk si kamu jedung jedung. Ya, Si jeno betul. plastik jeno. Kuwi dadi lek nang sawah biasanya saka pupuk urea kuwi, Man. Api nih. Plastik e. Lain lain pupuk plastik pupuk urea. Ji api-api kau kopi nih, Bang. Ya, macam-macam ya kan buat lamon ya varian produk nih nyin dapat menjangkau unyine lapisan masyarakat. Jadi Wis aja nyekel-nyekel lho, Man. Oh. Yo. Men bose yang jelasno lho. Ini kopi api nih, Bang. Ya, jadi benar Pak. Jadi sepasti unyine kopi ramnya asli murni tanpa campuran. Nah, Mana pak? nah. Cak, mak rugi kan, Bang? Ya muat lah. Ini kan biasanya ki kopi kan Ada campuran biasanya ada jagung, ada beras. Oh, kenyin hak. Kan kita jual dulu mak pandai lah, Bang. Iya. Mak pandai mak dulu ki teko ke. Iya. Halum mone. Iya. Mak rugi kuda abang mak. Muat oleh ramji kan buat moto rasa nikmat, harga hemat. Jadi senangan harga ram rendah. Jadi masyarakat dapat menikmati kopi ram. Luar biasa. Aku jika tu, Bang, uli kamu ko, uli kamu di pekon sepagun ki. Mungkin kopi pagun lagi biasa lah, Bang. Oh, karena Oh, ya. kena nak ada lamon, nak kijak jenone sekilo tetambah mana? Cuman Bang Ameng iki mengutamakan mutu dan kualitas lho, Man. Wah, sok sok mana ini kok. Mena penikmat kopi kuwi bener-bener menikmati rasa. Oh, kena kopi Anjosia. Kopi Anjosia. Ini varian je, Bang? Buat lima ya, lima varian. Lima varian. Api kau nah, Bang? Unyine murni. Yang pertama buat gelarnya Anjosia Coffee cap gajah. Jadi si kualitasnya standar. Oh, iya. Kira murni mana? Murni mana? Iya. Dapat di Ini asli kopi maksudnya beda campuran. Mengenai campuran. Unyine, unyine kopi Unyin, ram. oh. Kira jadi si kualitasnya standar. Oh, standar-standar. Terus buat luar? Berikutnya inji unyine si premium. Oh, ini premium. Premium unyin. Api beda nih standar sama premium. Ke jak bahan baku nih. Bahan baku pilihan, petik merah. Oh, oke, petik merah khusus petik merah ya. Ya, Ada betul. coba. Inji buat Anjosia Coffee Gold. Oh, ini Anjosia Kopi Gold. Inji cap gajah ini buat si cap gajah bubuk 100 gram, 200 gram, dan 500 gram si bongsor. Oh, ya. Inji mone si gold inji 100 gram, 200 gram, 500 gram, dan 500 gram roasted bean gelarnya. Jadi masih biji. Ki kopi emas. Iyo, oh, kopi gold. Terus Berikutnya buat si 100 gram kagah bubuk, Anjosia kopi kagah bubuk, jama 500 gram Anjosia kopi kagah roasted bean, si masih biji. Ini kagak maksudnya? Kagah. Lanang. Kagak. Lanang lho, Man. Bakas, bakas, kagah, laki-laki. Laki-laki perkasa. Ini apa maksudnya? Cak, cak sampai kini tulis kak, apa? Gelak kagah ini apa ceritanya? Ke bahasane Palembang ini kan kopi lanang. Ah, lanang ini kan bakas. Bahasa Jawa ini kan lanang mone. Kamu kan Lampung. Cuma lah api bakas ya, ya kagah lah. Iyo, oh, Jadi kena. Anji sumber bahan baku ini jak biji kopi tunggal atau bahasa Kerennya Peaberry Coffee. Jadi biji kopi tunggal. Peaberry kopi. Pandai ini kok? Kopi lanang, Iya, peaberry sapi. Lanang. Jadi manfaatnya apa nih, Bang? Jadi dipercaya membantu meningkatkan vitalitas. Kus. Dan stamina. Ya, betul. Peningkat stamina, penambah stamina. Jadi kini kemis Sabah nginum juga musa mengan lagi nih. Kuat macul. Kuat maculnya. Jadi nji bahasanya yo kopi ragah nji yo diminum pria disukai Wanita. Luar biasa. Diminum wanita disukai pria. Oh, udah terkenal ya. Jadi nji apa nih? Nji Anjosia Coffee Platinum buat blend Robusta Lampung premium dengan Arabica ja Oh, Aceh. campuran Arabica ja Aceh. Ya, tepatnya mix atau blend. Jadi nyen si pecinta kopi Arabica dapat mau nih menikmati nji kopi ram. Yo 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 luar biasa. Jadi segala macam ya jamaah. Ada lagi, Man. Apa ini? Pengharum mobil. Oh, nyanyi dia nyanyi pakai pengharum mobil mana, Bang? Ya, betul. Gelapnya tetap Pengharum mobil Anjosia. Anjosia. Iya. Oh, berarti ya Bang Bang yo nyaman kantu kuti pakai pengharum di mobil merek Anjosia ya dan anjir rumah produksi ini. Keren luar biasa. Ya. Jadi nji wat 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 penyerap bau digantung biasanya di spion tengah. Sekaligus aksesoris mone. Kayak mone wat parfum spray dengan kualitas premium yang saya disemprot ko di tapi penyerap bauna di gonina di sudut-sudut kendaraan mone, di sepatu ko, di kamar mandi boleh, di toilet, di kamar, di dipa-dipa go Cocok, yo. parfum di badan kita mon Cocok mone, yo, ambau kopi, yo, parfum. Nji orang mengklaim nji insyaallah nji terbaik di Lampung. Oh, luar biasa. Nah, ji what apa lagi nih? Oke, nji Kopi bahan asli baku. ini bahan baku ya. Bahan baku. Terus kopi ini ji ipa nih, Bang? Kopi ini ji ipa. Kopi Ramji bersumber jak salah satu penghasil kopi terbaik di Lampung. Wade ram saya rekomendasikan jak Lampung Barat, jak Pokon Ram, jak Tanggamus. Wow, jadi wah yo kopi ini spesial di Katong ke jak Lampung Barat jama Tanggamus. Tanggamus Ulu Ulu Belu. Ulu Belu. Jadi kopi Ulu Belu luar biasa. Insyaallah kopi Ulu Belu jama kopi net masyarakat Tanggamus ini go internasional. Ya. Keren. Dan ada satu lagi, Man, ini pengharum mobil, tapi bisa juga dipakai pengharum buat kerombong. Kalau yang mau ngambil kelapa bisa ditaruh di kerombong Ah, ya motornya. mau mau ini kok aneh-aneh. Kita nggak sih sebenarnya kini gue sama naga. Men gak mampu anu loh, Man. Jadi Inji si jelas Inji layar ruang rumah produksi ne Anjosia yo. Ya, betul. Inji berdiri sejak tahun kapan ya, Bang? 25 Februari 2016. Wih, kadu saka Bang yo. Ya lumayan lah. Nanti Bangku kadu bisa buat harga. buat izin segala macamnya kadu yo. Ya. Daftar di BP POM. Kamu ngedok NIB, ya kamu ngedok sertifikasi BPOM, kamu ngedok sertifikasi halal. Jadi nyaman kamu mengkonsumsi ataupun ki hagawat si minat memasarkan. Kamu ngedok distributor di beberapa daerah di luar kota ataupun di luar provinsi Lampung. Nah kurang lebih ya jangan minat mau sunyi nih hinggilah rumah produksi PT Anjosia si beralamat di perumahan Beringin Raya. Beringin Raya, Kecamatan Kemiling, Kota Kecamatan Bandar Kemiling, Lampung. Bandar Lampung. Ya. Ya. Pokoknya sih harga penasaran atau si penasaran harga pesan kopi dan cok bro. Hubungi Bah. Hubungi nomor yang ada di bawah ini. Nah, di bawah. Wih, os lebon. Nomor aja no. Nah, nah, depan aja ya. Pokoknya nomornya. Pokoknya nomornya golek nang kene iki. Jama bos ataupun owner kopi Bang Antusias, Ameng. Bang Ameng. Menyala. Oke, terima kasih.